2 tarik je chongmari je lekhajak tongo, nini bwkhao khakamung tamo kwplai wngnani hinda nwng uansugwi tong? Obosoi, ang Tipra Motha phai tongo, Tipra Motha sara tabuk kwtal khai sapinai, Tipra Motha sara je kunu sorkar taklai chaimaya, Tipra Motha no nango, Tipra Motha no phainai, abo obosoi no, chini amo to Takarjola, Jompuijola, abo to tai sanani nangliya. Chini Biswajit Koloi obosoi aro winner wngnai, abo chwng saimano, jotono saimano, sara Tripura saimano. Hwnkhe chwng belai khe tini khub tongthokjak, chwng jotono oro tini kurum kutung khai chwng o block ni under o, Jompuijola block ni under o chwng tao kuthum laijak, tongthok laijak. Chwng bwkha bai abo sabai maliya. Ang haino, chwng haino tini sara Tripura rajyo no tongthok laijak hinwi chwng nugo. Chwng to oro tongthok laimani bagwi kunu phano chwng nukya kha khwnaya. Hai phano tini bwkhao kok sabo Bubagrani netritwe je tini Tipra Motha rok o Bidhan Sabha ni candidate rok lorai khlaimani abo obosoi winner wngnai abo chwng kha kao ta. Belai khe tongthokjak chwng tini. Sai sai lukurok le bwswk bangkhana oro tini je phaimani? Tini je oro phaimani, oro to chwng oro to kunu onubhob khaimaya. Obosoi borok phainai kuna kuna o boundary bising porjonto borok hablaijak. Borok khai chwng jaga se rilai malaya tini abo se. Aswk khai tongthok laijak. Ayang bwskango band party rok twiwi mwsalaijak bwrwi rok, chwla rok bai bwrwi rok bai mwsalaijak tongthok laijak. Aboni bagwino joto Tripura basino ang sanani muchungo, chwng hai kheno norok bo tongthok lai di, hai phano bulai tolai khe bai ta wng lai di, chwngno chini Bubagra omo hai khe phwrwngya, chwng tongthok lainani main kok hinkhe chwng tabuk omoni bisingono jodi chwng khomotao thangwi mankha khe main kok Tiprasa rok o hao tongwi thanani, o tongwi thanani bagwi thinangni chini sikla rok generation tongwi thana hinkhe Greater Tipraland nango, abo se chini main kok. Chwng Tiprasa bai Tiprasa walainani bulainani nangya. Abono se ang kok kwchana muchungo. Chwng kaham khe tongthok laiyano, kaham khe nogo thang laiyano. Chini candidate rokno chwng lamso laiyano. Abo se ang kok kwchana muchungo tini tini. Chwng bai chwng walai laiye kunu din abo chwng solution o phaiya. Chini manthaino bo chwng maya. O borok bo nango, tabuk bujiya, ulo bujinai. Abono se chwng naising ma tongnai. Abono ang tini joto Tripura basino kok kwchana muchungo. BJP bo khlainai chini Tiprasa, CPM khlainai bo chini Tiprasa, Congress khlainai bo chini Tiprasa. Chwng walaina nangya. Je Bubagrano hamjagwi tabuk vote no kwplai wngnai, abo se chini borok kok. Thinangno twi se chwng bwskang aguk lainani bagwi khub tongthok lainai. Abo se. Madam sinimung. Madam ni sinimung. Ani sinimung khe ang ex president, tabuk hwnkhe TWF ni joint chairperson. Hambai. Hambai norokno.